mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amaka hana punemjari ngasi soi khoina full horror story ama puduna laksari wari asi lithok charpa matamda soi khiba lan kiba kaya yaurabasu mayamna puksal chauna ngapiyu aduga mana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari nasade bhapna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakhakni phare mayam adudi wari asi hauna ba tokjaraklage ngasigi wari asigi maming mi saba maiba numidang wairam gi matamni sandhya yasanglakpa matamni ningtham tha gi matam naga oibaga laisil sana sisu mapholoi kariboy khara khara taba thingnari laisil sana se khara khara taslakpana khara khara inglaga lairambaga yamna hekte ingsilai masigi tanja sida bobo mahaksu taping adu makselai asuna selaklaba matam maduda sanjoy gi thonggal da leplari as hojippu aina mu hawraga muk sanagaduri basi laibu lairamgadra somdadi tawriba thabak singa semata yadre asi hairaga bobosu sanjoy gi mahakki thonggal lado sayadu satoklaba matungda prap changlai asum hek changlapa matam aduda sanjoy maipu hogat ke haidana tawrakpa tanjani bobo lakpu ubaduda sanjoyna itaw kaidawrage nangbo as ai nangwanda karigumba khara haigena laibani hojikse mamagi ta ibosobodo laitre haidana hojikse marang yamna tawnhauri kanagumba amata su lehogdi khungi khunyai thangba sarukta naga laisili nangna hairibo wafam asibu asengbara mani ta ta ibosobodo phana kuina singlaga laibodo hoida laikhidabuduna su phareda wan hindui sarukpudi hoini ado misu kanagumba amata lehogde yumthangnabani haidana isu kanano khara horogena prap selakpani ado nang yaktang lakpa yaroidro itaw hoi lake ai se sida mai teke haidana torambani hoi lake asi hairaga sanjo su imungda phinga phaiwena sangkhri ngai haktangi matungda mahaki nupi adusu mahana sumna hairami sanjoina hai taibo sobodo laitre hai ai haipetang sapirokigi kanagumba amata su laitra male hoi sapiruro ado khara section sajina saluko ngarang hansi kaigumba ama itok tawi hoi se thong se khara sena lolu baba su ima su mapam da loina sakhibani na ima su mapam da sakhibada baba su dum yawkhre se angang singa siga phajana gyan tana lehoro asi hairaga sanjoy sodumak tholai bobona itaw khara thuna sasera laikagi pawo du so angon ta selo haidana haira khibra kenom tokibani ai so adum hoi haira kadum selaklabani hoi ta laikai paw bu selaba so ama bu tawra basu ada yoraga kai keno khara khanarasi asumna bobo amandi sanjoy prap lakle asum hek lakpa matam maduda sanjoy na sum hairai ita kanamta asengbagi lehodabra makoi khara budi tel hobani da aduda khara marang kaina bani haidana isi nang saina kauba lakpani asi hairaga mafam jagadu yori mafam jagadu de hek yoba matam aduda sanjoy mahaki masada karigumba khrak tawba horli as kenuda thonggal mapa se hek yorakpada ki sasi tu sum khiba khangudri basina karigi afare sanglagi asi hairaga sanjoy do mak sanglai bobo su sanglai makhuna sanglapa matamda laikai gi myoi khara sulairami laikai gi myoi singaduna bobo da sungai rakhi ibungo bobo nanga namana basiga tawraga laikai gi paw se mutang seluso maningi anabudo laitre haidana amutang hairuso mabani so hoi haidana laikai paw sembalai sanjoy na sungai rai ita laikai paw selibasi nahan khaigi iman mana deda kaigino khangdi ngasigi numit asi phamsida isi laibadai sasi inung nungaiti kari maram gino sibo ita kasu thoidokpa tawroida asi nangi wakhal pangkhanda khanjim badun oirambasu yai wakhal dap khanjim badunara natraga karino ai gi sasi samamna bama itok tobugum wakhal asida dum tawrida asi hairaga ni sedum lakle ngai haktangi matungda laikagi paw sembase loiraba matungda makhoigi asifam jaga adu damuk lakle laikagi maiba gaurona tawraga si baksang slai sontin son khara tawri
Lakliba laikagi halaman mayam singadugi marakta laikagi halaman asum nairaki. Asi baksa ngasi ngalingai matamda khara thuna seba asi taunaba tausi. Numit asingkragadi aikhoisu thiangna mamna seba tawbodo nungairoi. Ahinga selenduna thamlabasu angang singa sining tham thagi matamnina masa sida nungai taba kaya maromama thorakpa yana lei. Aduna ngalingai matamda khara thuna loisinaba tausi. Laikagi maiba gaurodusu laison tinson khara tauraba matungda asum nairaki. Yarani. Haksang asi kangin pamapa asida puthoklo. Aduga ku mathak asida hapnaba taurasi. Asumna laikagi boss obo sigi asiba haksang ado mayam changduna puthorakli. Mayam puthokliba sigi marakta yaifaba haidana nupa amasu yawi. Laikagi sanjoigi mamanabani. Onthokna hek lungkreda. Aidi mi asiba puthokpasing asina ahanbani. Nahankai seba tawbosu amata yawdi. Asi hairaga wa khara nganglai. Maduda sanjoina mapan tho haibadi yade. Mapan amata thoktrabanina migi seba nungba tawbasisu amata hek yawdrabani nang. Hoine. Mapan ga amata hek thokpa phangdri. Kaigino khangdi. Sangsu amata hek sangdi. Asi haina wari watai sana-sanadana asi baksang ado thangdorakpa matamdani. Yaifaba asi baksang aduda haipe yengsiluri. Adugadi asi baksang asi mamit mana tarau panglaga leirami. Mataududa yaifaba khamprek khangi. Nakalda paiba phi adu khangtha thadokya haidana tawi. Mayam ase khanglum hekta lumthai. Yaifaba mataududa masasi ising chingnarabani. Amukka hanna yengba matamda karigumba amata hek tawramdri. Yaifabagi mataududa sanjoina itaw kaidoragi nangbo? Kasu tawdi. Aigi sasi hagasarakpa aduda sasi khangtha hekta thadokya haidana tawbani. Asumna yaifabagi pakhum aduda mayam asisu ibo nang tau saba ma se ku mathak asida thamnaba tausi ku manung asida hapsilasi. Asi hairaga makhoisu ku manung aduda hapsilli. Ngai haktangi matungda laikagi maibaduga tauraga mangpham tana pungjal kortan thillaga puthorakle. Sanjoidi kasu thuidokpa wakhalda sukhan khidre. Adubu seba se hobaga mahaksu dumak changlagi haidana wakhalda sukhalapani. Ai ngasigi numisimadi seba tawbase losintabida adumak changlagi. Phare. Sangbana su phareda. Bobosi loiba phawbada lehogadoribra. Madi lehoge haigadoribra. Ma lehoge haibasu aidi yumta khara thuna sangdaba yadre. Asum tawdana mangphamgi mathak thangba saruk adomda si baksang asi pukhalaga mai thagadabani. Mai thagadobagi tawkhalakle. Tanja sida yaifabasu ngasagi dubu karino. Aigi sasida urakliba mayam singadubu. Kaigumba amadi soidana tawba yaida. Ai yumda kitang thuna sanghawrasira. Asi hairaga wakhalda sukhali. Yaifaba yumda sanglage haidana tawraklaba tanja aduda sanjoina sung hairai. Itaw yumda sangage hairibro? Yaifaba hoi taw yumda sanglage. Ai sasi kaigumba ama itaw tawi. Kaidawba yawragi? Yaifabana itaw ai amuk haidawraga wari singsi nangna amuk thajaroidrabra. Ai sasi khandi khanjanarabani. Yaifabagi matawduda jingnana amuk hangai. Itaw kaidawba yawragi? Itaw ngasasi aigi sasi khangtha thadorakpado asi baksang ado aigi wakhalnara natraga asengba makki tawribra aisu gyamenga amata tadre. Aigi mit asida siduna leiriba khuraibo sobasi mamit ase pangthorakpagum tawrai. Madudagi sasi khamprek khangdana amuk khangtha thadokya haidana tawbani. Maduda amuk yengsiluba matamda karigumba amatasu tawramdre. Itaw hoi adumna hek tawrambasu yai. Adu nangi wakhalna oirambadi yai. Adubu tasengna ngasigi numisimadi ai nahankhaiga iman manade yamna kijai. Itaw aduna yumda khara thuna sanghawrage haidana ise tawbani. Yare adu oiraga naiga pulap puna changminarasi. Asum tawdana bobodasu ngahaktang lehokigadoribra haiduna hangi. Bobosu lehokige haidana kumhori. Asum tawdana sanjoya amadi yaifaba adum changlai. Ngai haktangi matungda bobosu adumak changlai. Laikagi seba tawriba miyoising amadi maiba gauroga makhoi khara khaktanga ngaihori.
makhoi taramuk se seba tawbagi lewi poloi basi su khara khara horaklaba matam asi baksang se khara khara sak pa horaklaba matam dani laika gi maiba corona kai gumba amata su tawdi matai de tumina lepagalai laika gi mangpham laijiba mai ke somda sro satpagum kana gumba mioi khara na tawbagum makhol khara tholibado makhoi di yu thaknariba mayam singaduna kari gumba amata su khangkidre adubu amaiba corona mangpham asida sro sapagum tawribasi thawaya si mathi phongba horaklabra mathi phongbam ti thoktida aina yana ba mayam ama singkhrabani thoklagasu thoktana ba amuk hanaisu kaino khara tawba taredana asi hairaga gaurosu mathanta murum solaga laison khara soli asumna sonduna leijingai matam maduda mangpham thangba maike somda tawramliba pumnamak singadu sap hekta lepi gaurona lepti lepkre kaisu thudokpa mata tawraktragadi phanida asumna ngai haktangi matungda singkhong singya thangba saruga sida laisi pumtha thana lairamba singado nong oin hekto onkre nong ki mapai oina onki baduda gauro mahaki masada sumna mukhali hausing haktangi mamangda nong oi kariboi khara lairambado tasena nong oina hekto onthora ida atia sisu pumam hekta mamkhre laisil tai haibagi wani thagi mangalga amate hek phangdaba makhai pumam hekta mamkhre agang sing thakpa saba tawriba sigi marakta isu kaino khara thakpa saba thaugi asi hairaga amaiba gaurosu angang sing laika gi naha sing thakpa saba tawriba sing adugi marakta mahaksi prap changlai amaiba gaurosu khara thakke haidan hairami laika gi angang sing aduga tawraga gaurosu khara dumak thaklami asumna sana badi laitre haidana laika gi angang sing aduna hairaki maiba gaurosu kaisu thudokpa amata tawroi ai sana ba yaudраsu yai phana bana khoi masel adumak thakwa haidana gaurona hairami asumna mangphamgi matai thangba saruk adomda lakle ngai haktangi matungda gaurosu wakhalda karigumba khara khalurabra khangdi yu thakluraba kawani na si karigumba khara di saningida sadum khara saningida amuk sangduna sadum thiruraba su pharak onthona tagadori asi baksang mai tharibasi kanagumba amata su khangadaba laitre nakala sidai si khara sanglaga khara karum tawraba maina khara sakpa horaba jaga ase hekta mase khara phaklaga saba yabra yingi asi hairaga maiba gaurosu mahaki makokta phattaba wakhal khanba hokre ngai haktangi matungda mangphamanakta taramba yosei masa makhungatli aduga maiba gaurona yosei masa duna siba haksang aduda thillaga khara maina sakpa horaba saruk khara phakpa horakli aduga maiba gaurosu mirak narak yinglaga sadum maset adu saba horakli asumne hek saba matam aduda nong asisu hekta khakpa lawba tawrakli amaiba gaurosu sadum maset asi mamana pokpadagi ahanbani asuki matik yamna hawi haidana masa mathanta khalli asuk yamna hawba mioi bagi sadong asibu onthona so hawkrida ai bo muk maset khra selaga sakisira sara rogi mayam asina uraga ai kaino khara bhapatana khangkiba yana le sadabi asi toklagi asi hairaga amaiba gaurosu sado maset khara setuna sari amaiba gaurona setuna saraklibasi mabuki saruk aduni mabuki saruk aduda maset khara setuna saba kana aduda nong ase khara suba horakli khakpa lawba tawraga gaurosu sablepi aduga karigumba amate hek sakidri yu khara thaknariba nahasing adusu asum hairai khura seba tawribane haidana tawribasisu mai se khara sakpagum tawrisi sing khara semlaga sira khura hai sing khara semlaga losimba yaroi masa se pungtum tumna saktri phawba aikhoi adam laikadabani mangthong thingba haibasi yamna lukraba thabak amani aduna masa se pungtum tumna saktri phawbadi adum laikisi khura nong se khara taba horakpasida aikhoi su loisila sira haiduna haibani khura na loiba phawba ngaira se harabani na loiba phawba aikhoi silaiminarasi asumna laika gi naha sing aduna hairakpani ngai haktangi matungda nong adu su sablepkhre amaiba gaurona ngasi gi seba tawribane haidana tawribasisu pak hekta loitida kamai tawribano sibu
khara thuna hek loheningabani adubu pakpang hekta loidi as aina saruriba sadum masiga onthonadi haudi hawkreda asi hairaga gaurosu masada nokphet tawi mathangi laikai sigi misimina tholapa matamda sadum masi amuki hena sagi haidana wakhalda su khalakle numit asidagi hona maiba gaurogi wakhalda mi sadum sabagi wakhala si khanba horaklabani asumna ngai haktangi matungda seba tawbasi loisilaklaba tanjani amaiba gaurona angang sa se mang thong thingba yarani nakhoi loisillo aduga mang thong thingbasi khara thuna thingjilaba matungda magi mafam singda pothana bai khoi yumda satnarasi asi hairaga ahingi matam saurapa pung baro tasilaklaba matamni laikai gi naha sing asi so seba tawbadu mapung phana loisilabaduda maiba gaurona laison tinson khara tawrami laikai gi naha sing asi so khongkap launa thangdana satpa horakli mangpham da hingnong yaida leiba haibasi kanagumba amata leiba pamba nati aduna tangai phadabagi laikai gi misimina tholakpagi leibagi wani maiba gaurona tung thangni satchali aduga laikai gi naha sing aduna mamang pangna du maksatpani asumna satlingai tanjaduda maiba gaurona angang sa nakhoi yum yognaba du maksalu tung hanna kanagumba amata mai laithoktana nakhoi sakadabani asi hairaga makhusu tumina wari watai khara sanaraga du maksali ama satki mayum yauki ama sali mayum yauki aduna magi mafam singdo hek yoraklaba matam aduda loina lehori amaiba gauro mathanta khakta ngayori amaiba gauro khulgi matai thangba saruk adomda masasi yum yognaba du maksakadoribani asumna gauro su mathanta dumak lakpaduda wakhalda karigumba amata su khandi amaibanina asumna laklaba tanjaduda makhugi yum yoramdaigi matamni tung thangba saruk asida kanagumba ama lakpagumna sanil khara phanglami aigi tung asida kanagumba khara lakpagum sanil khara phangida kanano laibasina amuktang laithoktuna yengsira yenglagi maiba gaurogi tung asida kanagumba mangangangdana laibado amaiba gauro masasi tapna laithoktuna yengloi tung thangba saruk asida kanagumba nupa amagi sabanda mami sami oina laklibado amaiba gauro suri gaurona kanano sidio ibo sobagi thawai mangreda mani asumna wakhal khallaga gaurosu adum saplep lagalai ibo sobagi thawai tung thangba saruk aduda laibadusu karigumba matangangdi gauroda dumak yengduna lai ibo sobodusu wa amatangangdana lairingai matam maduda gaurona sum hairai hai thawai chalo nangi nafam nate swaisi nang mangthong thinglam labani chalo nangi nayumdi laikai gi mangpham aduda oigadabani laikai gi mi ama sidri phawba nang mafam jaga aduda laigadabani chalo nangi nayumda chalo asi hairaga gaurona hairami satki haidana muktawi adubu ibo sobagi thawaina na sonpikna sum nairakhi hai amaiba nang naigi sadagi sadong maset ama phaglaga nangna mayam kanagumba matu handana aigi sadong adu nangna chakhiba aigi sadong maset ado piraklo madu phidri phawba aigi sa silaita pham khangdana leiba tare piraklo aigi sadong maset ado nangna sa singkhiba maset kharado othoraklo hogji natragadi aigi thawaya silaita pham amata khangloidri nangna maram oiraga khullai kai sida wa pham tabadusu madu ai pamdi piraklo aigi thawaya si laitan ingna singna muktak laigi aigi thawaya si shanti oina muktang di laiba pami asi haidana gauro da nganglai thawai duna wangang lopa matam maduda gauro na ingangakna wa ga ngangdana ga tawba sari hai chalo nangi nafam da chalo karigumba sataba taraga dinang aphaba ma tawairoi aigi khutta pairakli baising maset asi sise karino khangbra aigi yumdagi paiduna porakla baising khajiktang oiraba su haidana aina ising asyangba laison tinson tawraba khara aina putuna lakpani masi karigumba aina na sa songnaba haidana langsilaklabadi saisilaklabadi nang aphaba ama tawairoi chalo maram opani chalo asi hajaraba suibo sobagi thawai ado chalo haiba yadri matawa sum tawduna leiringim kana duda gaurona masinda murum khara solai
Asum tawdana Gauro su masilda solakpa kana aduda Ibosobagi thawai adusu aigi sadong adu piyu haidana masada pangkapta kapai. Gauro su masilda solamba pumnamak singadu loisilaba matungda Ibosoba tamna dumak langlai. Asum hek langba matamda Ibosoba mami sami oina urau thawrau tawraga dumak mangkre. Khangbra Shia Kaisu laitraba thawai masa nang nasu aigi sadong piyu kai nasu haijaba sari. Asi hairaga Gauro mahaksu yum tamna dumak lai. Noonga laba matamni ngarang sasingkiba thaksinkiba mayamado Gauro mahaki masada khara gyan khajik mangbagum tawi. Gauro na ngarang ukiba pumnamaksing mahakna hidak ngauraga lakibado madugi matik tuma mahaksu khara ningsing lai. Ay bungarang kay tawkrabagi as hidak thakpasi gyan khara mangi haidana wakhaldasu khankibado mangthong thinglibani haidana tawribadasu mangthongga matek thinglamdadanako laison tin chona sisu maring marang bakara swalaga isu laikai si mangthong thingbado kari kumba amate hek tawdana laikai si misimina paktakna na tholaklabadi farak onthone hek tagadorida ai bungarang kai keno khara su ukibagum tawida Iboso bangarang mahaki masada kai keno khara thokibado masase khara ningsinglai ngarang mahakna siba haksang adudagi khara sadong maset khara phaklaga mahakna yu thakpadogi nisa pangkhalakpa kana aduda sakibado ningsinglai aduga Ibosobagi mahaki asiba haksanggi thawai aduna sadong maset adu piraklo ai sasilai na muktang laike haidana mahaki tum inaduna hakibado ningsinglakle oh ningsingle ai singarang kai no khara Ibosobagi asiba haksangdagi ai si kai no khara sadong phaklaga sakibado asi hairaga Gauro masa mathanta thuk lauba phawragi adubu ngarang ni sapu sangauri ngai matamda sakibado phanadi hawbani haidana muksu wakhalda khalagi ai othokpyadi kari gumbo othorabadi ai su ai gi nupina singakhiba yai yare othoroge asi hairaga wakhalda su khali asumna numit kharani hawkhraba matungda khullaikai gi mangpham thangba sarogadomda Ibosobagi asiba haksang ado madugi thawai aduna hekta kapa laubagi makholasi lepa laitana laikai gi miyosing taba horakle laikai na ningphung ngangnai Ibosobagi asiba haksang asi mangpham maya sida duma kaptuna lairi aduna numidang waira matam hek yorakpa kana sida kanagumba mata susa thokhathokpa ngamdre haidana maya masi hekta wawa lauba hungnarai noongmagi numitni sanjoy laubuktagi karakpani atopa laikai da makhoi gi lowa si laibani napi peng oraba matungda mahaka si karakpani numitumadi thabak tawba matamda khara su thingdokhre masa sewari haidana tande mandi duma karakpani khanda maraga si laikhidraba khurai Ibosobado mahaki thawaina hikna kape haidana laikai gi miyoi singa sinangangnare basi masibu junibra sumamgadra sumamoidra masibu asingba maki aisi as nahankai di numitaramdagi matam madu phawba yawdana aisi adumak lakpani adubu ngasigi numisimadi numitara phawbada aisi thabak asi loisimba pak ngamdabani tangai phadana adumak chatledana as onthokna he wakhreda asi hairaga mahak asi su adumak lai sanjoy adum lakpa tanjaduda makhoigi laikai si yoksilakle makhoigi laikai si hek yoksilakpada numit asi supungta tare kanagumba amata yumdagi mapal thoknaramde sanjoy masada su khali akiba haiba akiba pumnamak singa sinai sasi thabak tawpham chafam amata khangande haibaduni kinaribani haiduna tawriba singa sinna maram oiraga numidangi matamda maruiba thabak phawbada chatnadaba sudumak yawnaramdoi poni as phare sorok asina ankai dimina sikna sainaba ngamdabani adu bunga sigi numisimadi miga amata hek lairamde phare salaki asi hairaga laikagi mangpham jagado hek yoramdaigi tanjaduda mamangda kanagumba misak ama satpagum tawi matawadu ubada sanjoy masada karigumba amata khandi mangda mi ama satli haidana wakhalda soduma khali satli bani haidana tawribadusu mangpham apadagi karigumba amata su hendokti makhong adu adum thanglaga satpagi mawongda adum tawduna lay matawduda sanjoyna ngasai makhadagi salibani haidana tawribasidi kanagumba amata su satena
ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯄꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯄꯥꯁꯤꯗ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯦ. ꯁꯟꯖꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯥꯛꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯟꯖꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯥꯞꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ. ꯃꯪꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯖꯨꯖꯥ ꯖꯨꯖꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯞꯇꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯐꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯟꯖꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯁꯟꯖꯣꯏꯅ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯀꯩꯅꯣꯗ "ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟꯖꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯏ. ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯂꯥꯟꯗꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯠꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯤ ꯈꯔ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ. ꯆꯠꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯖꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯁꯨ "ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ, ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯁꯟꯖꯣꯏꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯁꯟꯖꯣꯏꯅ ꯃꯪꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ "ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ, ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯗ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟꯖꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯣꯡꯐꯝꯍꯜꯂꯤ. ꯁꯟꯖꯣꯏꯅ "ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ. ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯋꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯏ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯃꯉꯛ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. "ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯤꯀꯠꯇꯅ ꯂꯥꯎꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ "ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ, ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯄꯤꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯪ ꯊꯪꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯞꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯟꯖꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ.
Yum yawna selakpa matamda Sanjoy mahaki tung aduda aigi sadong piyu piyu haidana adumak haidana tanarai. Sanjoy masada tung hana ama phabu yengba tawda mahaki konthong tamna dumak selai. Sumang matol yauri. Phatlai thokthona yengluba matamda kanagumba misak ama sumang aduda haibadi sumangi matolda leiriba makhoi konthong aduda kanagumba misak ama saptingna leplaga leirami. Musin muba makai. Sanjoy na Ish, sibu siramnida. Pare, aishu yumda kitang thuna sanglagi. Aduga kaino khara wakthokna ba isu. Asi hairaga imungda prap sanglai. Ngaihaktangi matungda mama Sanatombida kaino khara mai wakthokna ba haidana Sanjoy na paw adu dami. Sanjoy gi paw adu taba matamda Sanatombina. Ish, kari matongno da. Hoi, laikai gi miyosingna kaino khara hainabadi tai. Adubu adum nehek tawbodudi hemandra. Ima yarisi. Kujula kham khara lairadi mai okthokpiro. Aigi sasi yadri. Isasi kibana su yadrabani. Hohoi. Oktoki. Asi hairaga Sanjoy masado mai oktoi. Masigi matungda ibo sobagi asi bahaksang ado. Mathomangam phajana pangthokpa sorat karama suloina losingkhre. Masigi matungda Numik khara ni hawkhre. Nupi masa mathori yalaga laitre haidana laikai si sara sanbe hek tawrai. Tasena maki hairabada maiba gaurona laikai si kaikumba khara tawge haidana wakhalda su khalakpa tanjani. Laikai sida laisabi ama thori yalaga sire haidana wa launnarakpa tanjani. Madugi tanjaduda maiba gaurona wakhalda sosumna khalli. Thori yalaga su siba aduga siriba sisu Naha oina siba. Sab sari sidi. Aina naha gi sadong oina saning bado. Sab ek saida. Pare. Ngihaktan lairaba matungda isu haipitang yengba satlugi. Asi hairaga maiba gauro su wakhalda phattaba mayam asi makokta khalakpa horaklaba tanjani. Amaiba gauro gi nupina. Kadai tana sakya haribano. Khulgi mayai thangba saruga sida nupi masa mathori yalaga sire haidana taribasi. Haipetang yenglugi. Ado, nihaktan lairaga hambiro ko. Yam kuina panthaduna lairano. Hohoi. Kuina pantharaga su laira aroida. Halada bani. Asi hairaga maiba gaurosu. Thori yali hariba maike som tamna dumak lakle. Mafam jagado hek yoba matam aduda mi mayam amana omsinaduna lairami. Mamtagi asi baksang adu yengkhatle. Akiba phangli. Laikai gi nahasing asi suloina tinaribani. Mamtagi asi baksang adu mamit manal tarok panglaga munna yengduna dumak lairami. Tauriba mo matau singa sida mayam asi ngaksung akle. Aduga kisu kiri. Mahakna siribani haidana tauriba sisu pangwang wang na thori yan banati. Masama de thori yalaga sibani. Masama thanta sibani dana. Si baksang asi lok thanaba taurasi. Aduga mathomangam horing gyan tana pangthokadoribra. Natraga husik adum pangthokadoribra. Ozamaiba. Horing numidang waira moina gyan tana pangthosira. Hausikti lam thapna laikhiba mabung adusu tholake haidana pau phaukrabani. Horing numidang wairam lakani haidana mahaksusu hairai. Phare dudi. Asi baksang asi lok tharaga kaino khara taunaba laisontin son khara tauraga adum yanida. Asi hairaga asi baksang adu lok thare. Mayam asina kisu kinai. Mamtagi mamana nakala domda aidi mangjari haidana o khongdana kapi. Mamtana siriba mawong asisu mayumgi miyoi singa khara khana sainaba ngarang numidangi matam aduda tawki. Aduna mahaki asi baksang asi thori yalaga sibani haidana mayam asina ningphung ngai. Asumna maiba gaurosu mayumdang haktang saloki gi hairaga mayumda lai. Mahaki nupina Ado amuk sakadoribro. Sataba yaroidri. Aisi laigi thau tawgadabani na isu kaino khara tawdaba yaroidri. Baita soiba aduga mang thong asisu thingadoribani. Yarisi. Sakado horeng gyan tan halaga isu sadaba yaroidri. Ado ayuki su kari kumba amata tadri. Yamba yamdabara khara saraga do maksakrodana. Hoy. Nangna nungaitragana khara he kamkhalo. Ai saraga sakragi. Asi hairaga mahaki nupina sakado khara kamkhalai. Ensang di amata yaudabida sakwina do maksagang waina saraga
Gaurosu lagle. Asi phamda yauraba matamda naha oina sibanaga tawre. Mayam ase hekta kapna launaba na tawrami. Amaiba Gaurona. Thauri matik ado. Kadai chakre. Thauri matik asi lai khurambada soina sangadaba khara laibani. Angang sa. Ngasai thauri matik adu di kadai da sakre. Mama, sigi sangkoi maning da thambani. Madu soharen mai thabada pulap yawgadabani. Taseng namaki hairabada amaiba Gauro. Thauri matik asi mahakna pairaga lai sanabada mahaksu sizinage haidana wakal khalakle. Asumna ngaihaktangki matungda makhoisi ku sanbana sanba laikagi mangpham sengbana sengba tawba honarakle. Taseng namaki hairabada mabung ado laktriba maramna poloiba sidi tawkhiroi. Asumna wana laikagi miyosing asi senadana lakpana mabung asi numidang wairamki matam aduda lakle. Mamtagi mabung asi numidang wairam hek yawba kan aduda mabung asi hek lakpaga pangkapta kapi. Masal nupi asi kongkatuna kapi. Kari maramdagi laikidabano haidana hangba matamda ngarang numidang si mamaga khara launaki. Aduna wakal thembai sani na sidokre haidana mamana hairami. Mabung asi su okhongdana kaplami. Ngai haktangi matungda laikagi miyosingna seba taunaba haidana puthokpa horakli. Numidangki matam yoraklabani. Amaiba Gaurona. Angang sa. Sida natra. Ngasai mahakna thauri yalaga sikhiba thauri kongkoi ado sisi natra. Laikagi miyosingna sumani haidana hairaki. Yare. Sigi thauri asi aisu puraga laison tinson khara tawraga mai thaga doribani. Matung manau imung asida karigumba amata thoktanaba haidana isu laison tinson khara solaga mai thaga doribani. Asi hairaga asi baksang adusu putorakle. Thauri adusu pairaga lakle. Laikagi mangpham asi hek yauraba matam aduda mai thanaba haidana tawrakle. Numita silakpa matam so silakpaga laikagi naha se khara diyami. Amaiba Gaurona. Laikagi naha se khara yambanina. Nahandi yu ngauna isu karigumba amata wakhalda khanba tawdana thakkibani. Aduga sadom adusu adamak sakibani. Phanadi hauki. Ngasigi numisisu nahana goisile. Masasi taga tekna goisilakpaga. Taga tekpa sadongna goibaga. Masing asigi wanadi sadaba yaroidri. Saki. Asi hairaga amaiba Gauro nokphet tawi. Adubu mahakna nokphet tawriba se kanagumba amata uba sanati. Seba taunaba poloiba honaba haidana makhoisu. Asi bahaksang asi mathakta thangalaga mai sukhatpa horaklabani. Mai sukhatpa horaklaba matam mai sakpa horaklaba kana duda mayunggi miyosingdi loina sangnakri. Yu ngawdaba kanagumba amata hek laiti. Yu thakna magi thokpa tawduna lairingai matamni. Asumna laikagi lairiba mangpham adugi maning thangba sarukta waiting set ama lairibado. Maduda laikagi nahasing amadi ahalsing asisu mana thokpa tawraga yu thaklaga wasi pangangda ngangnari. Thauri kongkoi asi karigumba amata sumai thakidri. Amaiba Gaurona mahaki khudai manungda dumak yepsingkhre. Aduga mahaki phi asina illaga thauri kongkoi si karigumba amata su hankidri. Numittumadi mahaksu thang suri ama puraklabani. Thang suri masani. Amaiba Gaurona. Thang suri masasini hekta phaklaga isu athotpa jaga khara sadaba yaroidri. Mai tesu khara lauraga dumak sasira natraga mai thabada dumak yoribasina dum yahalasira. Pare. Kumana gasida isu kakhalaki. Asi hairaga amaiba Gauro laison tinson khara tawribani haidana masade murum khara sonjinai. Aduga kumanak lairiba mai saiba jaga adomda mahaksi adum kakhalakle. Ngai haktangi matungda makhoi siwa sauna makhonjel asi hona yu thakpa singa sina ngangnarakpa tanjani. Madugi tanjado lauraga amaiba Gauro makhutta pairakpa thang suri masado maduna haksangi saruk ama tabak laun hekta lenthatli. Sadom masya khara lelaba matung aduda mahaki masasisu saningbana khoro khotle. Maida laure sadom masirado aduga tanja yenglaga mangphamgi makhada kumtharakle. Makhoi kanagumba amata udanaba haidana mahaksu adum saiba horkle. Sadom adu nahagi sadom na goisili yam hekta hokre. Amaiba Gaurona. Asugi yam na hauba sadong asidi nahana hena hawidana. Asidi amuka susaningi
Kamai tawdoibasidi ai amuk kakhalaga sarurabadi laikagi nahasing asina kaino khara aigi wakhal asida khalakpa yai ai kakhalaga di sara roigi matung misi mina tholakpa matamda isu saba haibaduni asi hairaga maiba gorosu tumina dumak leirami saning saba phangdri ngai haktangi matungda laikagi yu ngawba naha amana khara thuna hek loinaba mama goro masasi mithin chayasina thinge haibabu mama goro kari haige ibungo thilo keswa kai balaiti mabuki jaga do khara hek thillu maduni khwaidagi pungtum tumna sakpada khara waga doribasi thilo asi hairaga nupadu sumakhutta mithin chay do paiduna kakhalakli hairang tawraga mabuk aduda thinge haidana hek tawrakpa tanjaduda mamtagi makok thangba saruk adu maina khara sakpa horakpagi masam adu matum tasilakpa horakpa mamit aduna si haidana sauba tanjani madugi phibam adu hek yengthu uri maduda mamit nakal nama ama tawrak panglaga leirambaduda nupado khampre khangi nupaduna ish kaino tawrisidi mama gauro si kaino asi haidana gauro su kakhalaga yengi adubu karigumba amata uramdi ai hey kaidawrage nangbo kaishu thoidokpa amata tawdrisidi asi hairaga nupaduna mamai pangthoktuna yenglapa matam aduda karigumba amata suramdri tawriba mong matawsing asida nupa singakpuna su kham thengli mama si sida mutang lepigera nang suna sado kirabra nupa oina poklaga ibo thilo asi hairaga nupa aduna mabuk waiduda hekta sak launa thilli asum hek thinba kana duda mithin chay adusu mabuk ado hogairaklaga tibong thirin sing ado makhada ororo launa taba horkli mana madusu khara namthi nupa aduna mama yu ngawi haibagi wani manam namthi basidi natona sida phausilakanu haiba yadi ibo she yu thaklibado hanggoiba khara phanaba aki tujungba phanabani yare si ma hogai khragadi adum ngi haktang lairaba matungda pungtum tumna saksa khra sanida asi hairaga makhoi ani do mang manungdagi amuk thorakli laikagi miyoi sing asi sumang phamasi mai thabalo silamdagi matam tanja yoksilakle haidana makhoi se marang tawba tanjani singa se khara semi madugi tanjadu da mangpham madugi akoibada kanagumba nupi amana koisa chatuna hekta mami sami oina mangphamgi matai thangba sarugadom da horiba uwa pareng singado maduda yu thakliba mio singaduna khara uba horakli matawdu da mayam asisu karino haidana wa lawba hungnarakli siriba nupi mamta asisu mahaki masak oina tawi haidana laikagi mio sing naha sing lehoriba singaduna khara wa ngangba horai laihoriba mayam singadugi marakta nupa amana sumnairai mayam adagi se isang mamta natra magi sabal oina su tawida mayam ase yengnai mani haidana murum sonai thaudo wathok mayam ase hek uba matam maduda amaiba goroda mayam non silaklaga mama ada uri se isang mamta natra haidana mama haidana kongnarakpa kana duda goro so aipe yengsili tawriba pumnamak singa siuri thawri yalaga sikhiba maram oiduna mathi khara phongbani haiba simhak masana bhab tari gorona adagi sha sidi kaigumba matanate da sidi mamta gi thawai sunati yare nakhoi yu khara ngawbuda nakhoi gi nasada khara uba soida noiramgani da mama nati tu ada uri base tasing mamta gi saban oina sutawida yare angang sa nakhoi yu thakpado khara hemankhre yu thakpa se toklaga khara thuna sangna batawrasi natragadi nakhoi mafam asida kuina panthaduna lairaklabadi nakhoi sumita kaikeno khara mase marang oina uraga yare khara thuna loisilaga khoi chana batawsi asi hairaga paraprap chana ba haidana makhoi se khara thuna loisilaklaba tanjani asumna ngai haktangi matungda pung adu sutara mathoi makhai taslakpa madugi matamda mamtagi asi baksang ado khara thuna hekta loisili ngasai puthorakpada pung 3 makhai nipal tarakadorabani masasi kaya thoina hekta kuina sangba haibadu madi oidi nahagi matam oibanina thaurek thoklaga si launa sauraga dumak pungtum tumna sakpulo singkri yamna thuna
Yare yare, salo salo. Ngasigi numisimadi pulap puna hekta saminarasi. Asi hairaga Gauroga, makoy mayamga pulap punduna hekta lai. Numitumadi na hanaga sibagoy sili. Makoy taramuk tuga, Gauroga tung damang da pulap lakminari. Gauro na tung da satli. Asumna satli ngay mata maduda, laikay ginupa amana. Mama gi kay gumba mitadi amata udabra nga sagido tasena. Ibungo, udi ui. Kari gumba ay na tasena nakoy da ui hayraklabadi. Nakoy na sada kiba amadi paugadoribani. Laikay sida siribasi nupi masani. Madugi sumatakta thawri yalaga sibanina. Nakoy na sada kari gumba karadi aki tujungba pawi habasi ay kangi. Aduna kari gumba amata haydok tanay siyo adum tumina laybani. Ngay haktanggi matungda makoy si wari watay sanaraga tunghan na amata hek yengdana dumak lai. Makoy na sumna satlingay mata maduda tungthangba sarok asida nupi masa magi konselda. Aigi thawri piyo, aigi sadong piyo, aigi thawri piyo, aigi sadong piyo. Asi hairaga kontang yayna na son pikna hekta taabagum torakli. Makola do taaba matamda. Masidi tasena tawretana. Thawri lisang asi. Ngasay ay na may tawag dabaduda. Thawri asi piyo haydana laibani. Konjel sing asidi sa amin nariba mayama sige marakta karigumba matehek taadaba mali. Ay thanta kaktara. Mani. Asi hairaga Gaurodo. Tunglay tuk tunengloy. Adubu kanagumba matehek layramde. Asumna tawriba tanjaduda. Gaurogi mamang thangba saruk adomda satliba nupa sing adusu. Kitang kaklap thokre. Gauro na satlagi haydana mamaya silay silaklaba matamda. Nupi amagi karum tawraba saktamda. Makut ado sang na tintorakli. Aduga Gauroda sunayrakhi. Mama Gauro, aigi sadong ado piyo. Nang na losinduna thamliba aigi thawri yaliba thawri adusu. Nang na may thagya hayraga pukraga may amata thabidri. Piraklo, madugi thawri adusu piraklo. Asi hairaga masilda murum suoli. Tawriba pumnamak sing asi mamangda satliba miyoy sing aduna Gauro silaktre haydana. Tungon thoktuna yenglakpa tanjani. Gaurogi mamang aduda kanagumba nupi amagi phibamda musin muna lepaga lairibadu makoy si urakli. Madu ubaduda makoy si kamprek kanglaga sangbaga amata hek ngamdri. Gaurona, hay, salo. Aina karigumba wasi lolaon hekta nganglaklabadi nang aphaba amata oiro. Salo. Asi hairaga mamtagi thawai aduna aigi thawri piyo, aigi sadong piyo haydana hayraklami. Hayrakliba wafam pumnamak sing asi Gaurona di karigumba amata hek nasungdana mahak sumantra kay kaino khara suwalaga mamtagi thawai do dalang sili. Mamtagi thawai do tapna mami samkri. Mayam adusu ingangakli. Gaurona, usit thawai daba thawai masa pet laubamana. Asi hairaga Gaurodo adum lai. Ngay haktanggi matungda makoy adusu pulap thengnari. Mama, haujikido karino? Ibungo, patraba thawai ni. Kaisu thoidokpa tawraroida, salo. Misi mina thokpa haibasidi khara khajik adum tamnaba taabani. Salo. Asi hairaga khullaika gi miyoy sing asi mayumda loina yawnakre. Gauro su mayumda lakle. Aduga mahaki masa maru sing adu singdokpa loisilaba matungda maning thong tamna lakle. Mahakna purakhiba thawri ado maning thongda thamkhibani. Ahingki matam oisilaklaba tanja aduda Gauro, mahaki masada kay kumba khara khallaga lai giting gyoiba thau khara tawge haydana mahagasi maning thong tamna thang suri amaga aduga yerum amaga pairaga tholai. Asum tawdana maning thong tamna laklaba kana duda Gauro na lai sontin son khara tawba horkli. Ngasay mahakna purakhiba thawri yanliba thawri adu madu puraklaba matamni. Thawri asi mahakna makut makna paikhatli aduga murum suanba horkli. Patrabati mo lay mo mayam pumnamak sing thawai asi aigi aina pairiba khut asi na pairiba masigi thawri asida angang nupi masa mga si thawai laukre. Masigi thawri asigi matengna laikai gi naha kharasu thawri asigi matengna sihangadabani. Nakoy thawri asi ngasidagi hauna sigadoriba misak adugi konthong tamna dumak thamlaga sihaningba masada khara phawlaga thawri yandana laikai gi naha khara Misi minato angadabani. Ngasi aiba numit asidagi hauna. Ay sulay sontin son khara sonba hauna. Laikay ginahasi ngasi aki akang khara nang handaba yadri. Thawri asi matak dalang khat khragi.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯪꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯍꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯪꯅꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒꯧꯔꯣꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯎꯟꯁꯥ ꯈꯔ ꯐꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯧꯔꯣꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯒꯧꯔꯣꯗꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯝꯇꯥꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕꯁꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯒ ꯁꯥꯗꯣꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯥꯗꯣꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯗꯣꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯅ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯝꯃ ꯒꯧꯔꯣꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯕꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯪꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤꯈꯔ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯨꯡꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯞꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯦꯔꯥ? ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯁ, ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯍꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯕꯀꯣ? ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯀꯣ? ꯑꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯊꯟꯇ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯛꯇꯅ ꯆꯥꯕ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ?" ꯕꯥꯕꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯒꯧꯔꯣ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩ." "ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯂꯥꯏꯆꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯕꯒ ꯐꯠꯇꯕꯒꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯅꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯕꯅꯤ." ꯉꯥꯡꯂꯛꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ." "ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯈꯤ, ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯝꯇꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯈꯤ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯄꯟꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ "ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯐꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯝꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯀꯣ?" ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯒꯧꯔꯣꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯤꯛ ꯇꯧꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯦꯔꯥ?" "ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯂꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯁꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪ ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯤꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯕ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯀꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯧꯔꯣꯁꯨ ꯄꯥꯂꯦꯐꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯇꯅ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯔꯣꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯟꯕꯗ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫